Franchement, ayen yesseqraḥen, xas yeɛni ulac fell-as, d tarbaɛt n Buxbu i yiliminin di teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, imi texṣer deg unnar n Cclef, yiwen yiswi ɣer ulac, donc tilimini, d acu nwala amek i tetturar terbaɛt n Buxbu, tetturar vraiment imyuraren-ines, tturaren imahat xir n wid i nettwali dakini di la JSK, ttwali-ten amek i ttpasin, amek i ssawḍen abalun way gar-asen akkit, c'est quelque chose de formidable. Tban-d belli d tarbaɛt ad d-tawi iman-is mliḥ di la Ligue 2, imi tuli-d, tinna d win i d l'objectif de toute façon i xedmen, yenna-yaɣ-t-id zzman Meḥmud, mmi-s n Buxbu, yettɛici Lkanada ɛla kulli ḥal, yenna-yaɣ-t-id, yenna-d nekkni deg Uxbu, l'objectif c'est l'accession, donc la Ligue 2, d ayen i ɣur tessaweḍ, akken teẓram, terbaɛt n Buxbu. Ass-agi tilimini zdat n Cclef, yiwen yiswi ɣer ulac, yiwen yiswi i d-yewwi Ɛeddadi, Ɛeddadi iɛeddan d yiwen umyurar n dakini di la JSK, l'ancienne direction, yurar i t-id-yewwin ar dakini, yurar umbeɛd iruḥ ar Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Lezzayer yufa-d iman-is di Cclef, atan d netta i d-yewwin iswi, Tewfiq Ɛeddadi, yiwen umyurar ɛla kulli ḥal yerẓen, yeɛni, sur le plan sportif, akken t-nessen, akken t-nwala dakini, yetturar mliḥ. Donc, d netta i d-yewwin iswi, si texṣer terbaɛt n Buxbu, mais la tête haute, akken qqaren, axaṭer tessaweḍ quand même tilimini Lmuludya n Wehran, tilimini Lbeyyeḍ, tilimini, amek i s-qqaren, Xancla, bon, tessaweḍ ar Cclef, yernu deg unnar n Cclef i turar, malheureusement, tilimini, donc, Aqbu tessaweḍ ɣer les quarts de finale. C'est une très bonne performance, d ayen ara s-yeǧǧen imahat d akkagi tura, deg uḥric i d-itteddun, neɣ la saison i d-itteddun, tallit i d-itteddun, nqabel di la Ligue 2, ad tkemmel ad d-tali ɣer la Ligue 1, nwala amek i tturaren, nniɣ-awen nekkini, ula ar ten-walaɣ ad tturaren imyuraren n Buxbu, imahat xir n wid n la JSK. Il faut se rendre à l'évidence, amek i ttmpasin way gar-asen, amek ils sont calmes, amek même imi ara wten abalun mebɛid, ssawaḍen-t ɣer imeddukal-nsen. Donc, vraiment, ilaq tarbaɛt akini ad tkemmel akkagi di leqdic akini.